ndakuramukije nk'uwa kade nshuti mukunzi wacu wowe ubandanya kubana natwe ngaha kuri no mbone shakure ndakwifurije kubandanya uragira ibihe byiza ndetse no kuroranirwa mu by'uko urarangura turi ku munsi wa mbere y'igenekerezo ry'icumi n'icenda ruhuhuma bibiri na mirongo ibiri na kane inshuti egerezwagusa nugufyonda sabone cyangwa se abusurayibu nawe utarabyonda ko hamukabandanya ushikirwe n'amakuru ibiganiro kumwe n'inkuru tubandanya gushikiriza ese vy'ukuri amagara y'umukuru w'igihugu yoba yifashe gute iki rero ni ikibazo kizira kubaza mu bihugu bitari biki iwacu ho nk'ukunduko ariko Nzira Hentri, jire, ariko n'uburenganzira bw'abanyagihugu kukibaza amagara y'umukuru w'igihugu ntafatwa nka vipirive henshi iyo hatanguye kubaho amakenga mu gihugu inzego zimwegereye zirasohora amatangazo yerekana uko amagara yiwe yifashe ariko birazwi ko henshi babesha ku wa gatanu uheze igenekerezo rya cumi na gatandatu ruhuhuma bibiri na mirongo ibiri na kane perezida ndayishimiye n'umukenyezi wiwe barafashe urugendo rubashikana iya disabeba muri etiyopiya ahari hategekanijwe inama y'abakuru b'ibihugu n'amaleta bigize ubumwe bwa afurika bwabaye ubwa mbere perezida ndayishimiye n'umukenyezi basohoka igihugu baboneka ko batanezerewe umukuru w'igihugu wamengo arababaye cangwe ararushe cyane ibyo wabihaye ikibanza birashika icatangaje benshi ni ingene perezida ndayishimiye hatitavye inama ihambaye yari itegekanijwe uyo munsi yari inama ihuza ibihugu bikeya byegwa n'ibiriko biraba muri rdc abakuru b'ibihugu ba rdc rwanda afrika y'epfo angora kenya hamwe n'intumwa ziserukira ibindi bihugu baritavye iyo nama ubu rundi ni bwitabye ubu buri mu ntambara muri congo burahafise inyungu zikomeye ku buryo bitumvikanye ingenewe usiba inama ihambaye gutyo abari hafi ya perezida ndayishimiye bavuze ko yararushe amasoko yacu y'ibanga mu bari hafi yiwe yavuze ko perezida ndayishimiye yumvise amerewe nabi cane biranatera ubwoba abo bari kumwe ariko bukeye ejo haheze igenekerezo rya cumi n'indwi ruhuma bibiri na mirongo ibiri na kane perezida Ndayishimiye yaritabye ibikorwa nk'abandi bakuru b'ibihugu by'afurika niko ku mafoto yaraboneka ko adakeye uko yahora ariko ibikorwa byose yarabibayemo rya soko ryo ribandanya kwemeza ko kwabaye ukwinanata ibintu bitifashe neza perezida nkurunziza byatanguye biza biranuganurwa ko amagara atifashe neza ariko kubera yari umuntu akora siporo ntawabyitaho kugeza aho yinjira ibitaro by'ikarusi muri ruheshe ibiri ibiri naho nyene abamwegereye bakabihakana mu nyuma racikana na vyo bamara umunsi urenga babihakana nundi bararaba ibyo ari byo hanyuma bahe umuco abarundi umukuru w'igihugu ni umuntu yambaye umubiri na waragwara nk'abandi bibaye bikomeye naho boraba akaruhuka amagara n'amazi haseseka ntibayore ni inkuru itari nziza nyene ndetse inababaje ku mukuru w'igihugu nayo mu yandi makuru kandi ingabo z'uburundi n'izo muri SADC zigiye kuja hamwe mu kurwaniriza hamwe umuhari emu mirongo ibiri na gatatu uburundi n' afurika y'epfo bigiye gushigikira inteko za sadeke sami DRC ziteguye zitegu kugarukana amahoro mu gace k'ubuseruko bwa kongo nyanicubahiro varisita ndayishimiye ari kumwe na bagenzi be ba Rdc perezida felix kiseke di na perezida cyirira mpaposa w'afurika y'epfo kuri uwa cumi n'umunani ruhuma bakaba baragize umwiherero ya disabeba iyo basanzwe iyo basanzwe bahuriye mu bikorwa by'inama igira mirongo itatu n'indwi y'ubumwe bwa afurika abo bakuru b'ibihugu uko ari batatu bakaba barahuye mu ntumbero yo kwigira hamwe ingene harungikwa inteko zihurikiye mu hamwe sadeke sami deaerc hamwe n'ingene hoba gukurikirana no kugenzura neza ku rubuga ubutumwa bwo kugarukana amahoro n'umutekano izo nteko za sami drc zifise mu gace k'ubuseruko bwa rdc ibihugu by'uburundi na Afrika y'epfo bikaba biri ku rutonde rw'ibihugu bishigikiye ibikorwa by'inteko za sami drc iruhande yo kurabira hamwe ibibazo bijanye no kugarukana amahoro n'umutekano muri RDC abo bakuru b'ibihugu baganiriye kandi bijanye no gutsimbataza imigenderanire no gukorana neza hagati y'ibihugu basanzwe barongoye nayo mu yandi makuru kandi nuko Oda niyo nzima ko zitatu z'amafaranga y'amarundi hatazi irengero ryayo amafaranga arenga imiliyaridi zitatu z'amarundi ntazwi irengero ryayo ni nyuma y'aho umushikiranganji wodaseniyo nzima arongoye ikigega ca leta kuri uyu wa kane yarikoarishyura ku bibazo by'abashinga amateka kuko imfashanyo yatanzwe mu kurwanya ikiza cya covid cumi nicenda yakoreshejwe mu burundi bariko baramubaza kuvyerekeye amafaranga yasigaye uko yakoze yasabye inama nshingamateka ko ibyerekeye amafaranga atazwi icyo yakoresheje bo iryo suzumwa rikagarukira aho kuko atansi guro yayo ashobora kurona ku bwi nkuru dukesha iradiyo eripe ry’abanyagihugu iry'abanyagihugu hodasen n'iyonzima agira ati hari impapuro tudashobora kurona ubunyene twarihiye ko twarihiye ko byiye kuboneka vuba rero mbona ko nk'uko benshi mwagiye mubisaba mbona ko iri suzumwa ryugarukirizwa ngaha kuko kuru de konte nta kintu twayinyegeje gusa icyo bamenyesha tugiye gukora neza kurushiriza uburyo bwo kwinjiza ibintu mu mpapuro bikabikwa neza ariko mukuru w'inama nshingamateka mubyemeye iri suzumwa twokwemeza ko amafaranga yaragenewe kurwanya ikiza kovidi cumi n'icyenda yakoreshejwe neza abashingamateka benshi barasavye umuco kw'irengero ry'ayo mafaranga ariko umukuru w'inama nshingamateka yavuye afata umwanzuro yemeza ko amafaranga yari yagenewe kurwanya ikiza ca covid cumi n'icenda yakoreshejwe neza ahubwo agashimira umurwi wari ujejwe gutunganya ayo mafaranga ko wakoze neza jerasi ndabirabe akaba agira ati "Ico twokora gusa ni uko twoshima ko imana yabafashije igikorwa bakagikora aha bundi buhinga bavurwa ngo bigishijwe kuko n'ababyize cane mu bihugu bya burayi bananiwe ariko twebwe twakoresheje ubwenge cimeza kandi bigenda neza aha rero ku makosa yoba yarahabaye nk'uko umushikiranganji abivuze birasanzwe ntihagire abibaza ko hari ubunyonyezi bwoba bwarabaye abategetsi bamwe bamwe barakwiye gukorera igihugu neza bagashira imbere inyungu z'abanyagihugu babatoye ni kenshi mu gihugu hama havuzwe ubunyonyezi ku bisata bitandukanye ariko bene kubikora ntibakwirikiranwe n'ubutungane leta irakwiye guhagurukira abanyonora amafaranga y'igihugu bakabogozwa kuko bitanga ishusho mbi ku gihugu nayo mu gusozera ano makuru womenya ko furederike bamvuga inyumvira havuga ko leta ya tanzaniya iri gukorera himunzi z'abarundi hateye ubwoba leta ya tanzaniya iherutse kumenyesha imunzi z'abarundi ziri mu makambi ya nduta ko zihawe ikiringo kitarenga ukwezi kwa gitugutu ko bose bategerezwa kuba basubijwe mu burundi leta ya Tanzania ikaba yaramenyesheje ishyirahamwe rijejwe impunzi ku isi hashiseri n'ayandi mashyiramwe bisanzwe bifashanya na hashiseri ko gushika mu kwezi kwa cumi amashuri amashengero n'amavuriro biri mu makambi ya nduta bitegerezwa ku vyugawe. umushyikirangantego ajejwe intwaro yo hagati mu gihugu afashanije na hashiseri nibo bagiye gushira mu ngiro icyo gikorwa ni nyuma y'aho umukuru w'ingabo z'igihugu ca Tanzania generali jacob John nkunda avuze ko abo barundi baza guhungabanya umutekano w'igihugu bikavugwa ko n'izindi nkambi nazo zizoshikirwa muri uwo mugambi wo gutahukana impunzi mu ziri muri Tanzania. ferederike bamvuga inyumvira akavuga ko leta ya Tanzania iri guhonyanga amategeko muzamakungu uhagenga impunzi ibigira nkana kubera ubucuti buri hagati ya leta y’u Burundi n'igihugu ca Tanzania. inkuru dukesha radiyo inzamba agateka kawe ferederike bamvuga inyumvira agira ati nta gihugu na kimwe turumva gishobora kwirukana impunzi uretse tanzaniya none izo munzi ziri muri tanzaniya ntizisa n'izindi mpunzi ziri mu bindi bihugu ni kuki ari impunzi z'abarundi ziri muri tanzaniya zituzwa gusa ni iki ni ikibazo umuntu yobaza ndetse yitonze leta ya tanzaniya kuko nari nasabye ko nja kure ambasaderi wa Tanzania tuganire kuri iki kibazo ariko nta nyisho bampaye rero abarundi bariko bararenganywa nagira nibutse leta ya Tanzania ko abo bantu ari abantu nk'abatanzaniya ari abantu nk'abandi bose bo ku isi bafise uburenganzira bwo ku isi nk'ubu babujijwe kudandaza utuntu two babeshaho kubera ko imfashanyo baguma bayigabanya mbere harabaho mbere hari aho bicwa abandi bagafungwa abandi bagakorerwa ibyampfurambi tukaba tugiye kuvugana n'abatwara hashiseri geneve tubamenyeshe icyo kibazo tubibutse ko amategeko mpuzamakungwa agenga impunzi ku isi havuga ko atamunzi yemerewe gutahukanwa ku ngufu yonyine itabyishakiye leta ya tanzania hamwe yokora iryo kosa yabayeho nyanza amategeko mpuzamakungwa agenga impunzi ku isi leta y'uburundi nayo ikwiye kuraba neza ntirwe muri uwo mutego ngo itahukana abarundi bari mu nkambi ntambyanduta ku nguvu mu gihe bavuga ko umutekano wabo udakingiwe neza hari hakwiye kuba ubwumvikane hagati ya leta ya Tanzania tanzaniya n’u Burundi bagatahukana abarundi bumva babishaka ariko ntihakore inguvu ngaha kaba ariho nsoreje ano makuru nari nagutegure yari kavugwa hirya no mu gihugu cy’u Burundi no hakurya y'imbebe z'igihugu cy’u Burundi mu yandi makungu. ndakwipfurije kubandanya uraroranirwa ndetse no kugira ibihe byiza